Me, kulan yo? Batangas. Akin a? Akin ti gagawaen yod tan? Inabet tak si Antim, biglaan. Sinmabiy anak to. Agyo labay imbagad siak, ta akila komun. Anggapo lay lugar mo. Nano kami lad luganan? Kada mila, anggapoy lugar kon lanang. Ne? Aramay tanaman ko, ah. Salog mo. Amo lilingwanan. Onooran dia. Eh? Agla kailangan mansalog. Ay, maong met. Piano ak ka la nakesawan? Nakesawan? Wala lay sira ed rep ya iluluto? On, alangan. Inmalis ak, di tindaan ta kayo. Bititindaan kayo sirin. Di bali-bali. Salamat. Nengneng ko pa magano. Agyo erepen, ah. Ta walay tepeten ko ni. Pigaran agew kayo tan? Sakey simba. Amanay so siram mi ed sakey simba? Akin a, dakel met balet. Kulang yo ni tan? Aliwan satan. Sakey simba ya longganisa so siram mi? Kalo longganisa? Amo gabay man, ta piano say eleg mo et longganisa? Agay la tin kabalaw yo. Ninong yo pati eleng yo ay, parehas ti labat. Nye! Nye? Mataang siya. Anto may tepet mo? Tali, walay gagawaen ko. Kulang to manaya may sapatos ko, ya inkargak ed sala. Kada onalis ak, anggapo lad anginan. Ta ni man-basketball kami. Anta sapatos ko met, nababalang? Siki labat balet so wadya. Paano nen nanlinis kayo? Niyamot yo. Agak ni nanlinis. Tepet moy kuyam. Tinepet ko la. Anggapoy anengneng to kono. Katutan et, atakatak iray sapatos yo. Sakey mi so sapatos ko. Sakey la lanti, melmelag la lanti abung. Mairap nin almoen. Ay, magano pa. Ta nunoten ko. Pibabalian yo met. Ag met atakatak. Antoy gamiten ko naani ey? Mantsinilas ak la. Mantsinilas ka la, ta bangkoan ka met. Banta ko ratay sandal yo diay. Ta sikatoy atakatak dia. Nengneng mo ditad aparador, dimad tapew. Paano wadman? Babaga la. Magano? Toy, namom la, gamit yoy mata yo kasi. Aliwan sangi. Anggapo. Medyas labat so wadman. Ay, dimad kahon-kahon amo. Nengneng mo pa. Dakel na kahon. Alangan sansakey ko ni. Aga ni nanggalaw. Nasawa na la. Dalan to. Akin siri nambabangis panginginan yo, ah? Atakatak? Manisturbo ki ni? Anggapo, puro sapatos yo ya pansuksumba so wadman. Ninengneng ko la. Imbis manindiyo dia tuay, panha-high blooden yo ak. Sikayo ingen, kabaw ki la. Antoy kulay to tay sapatos mo, ah? Dark blue, ya walay kulay red to. Nike. Ay, aman. Magano pa? Insulong ko manaya, anak ko. When you try your best but you don't succeed. Nak, agko met narumog kasi may sapatos ko. Katon ayay insulong ko. Anak, wadtan ka ni?